Hanımlarla alakalı konuda abdestsiz hanımların adını ağzınıza almayacaksınız. 2, onlara çok saygı göstereceksiniz. Ya biz sizin elinize su döker miyiz hanım? Peygamberimizden sonra ilk Müslüman sizsiniz. Bu davaya ilk bedel ödeyen, kan veren de sizsiniz. Bu davaya can veren de sizsiniz. Başımızın üstte yeriniz var dedik. Zaten Mimar Sinan'ın 2. katına onları yerleştirdik. Başımıza taşıyoruz. Tamam arkadaşlar? Bu da... Böyle kuvveti illa billahtır. Onun için sapasağlam Müslümanlığımıza bakacağız. Öyle rızık hesabı, dünya hesabı, para hesabı, pul hesabı, mevki hesabı. Sen bir hesap yaparsın, şuna erişeyim diye. Allah bir başka hesap yapar. Pat, umduğunun tam tersi olur, tepe aşağı gidersin. Öteki kul da Allah rızası için bir hareket yapar, hiç istemiyorum der. Allah bir döndürür, lütfu onu ona yöneltir, ona ihsan eder. Onun için Allah'a kul olacağız. Sen dünya istersin, Allah sevdiği kulu dünyadan sakınırmış. Çünkü dünyadan sahip olduğu mu zengin olacak. Zengin oldu mu keyfe dalacak. Keyfe daldı mı vazifelerini yapmadığı mı günaha girecek. Sen dünyada bir makam istersin. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bir insan bir dünya makamına çıkarsa Allah onu muhakkak ahiret makamından bir aşağı indirir. Sen makam istiyorsun ama ahiretine zarar oluyor. Onun için en iyisi teslim olmak. En iyisi la havle ve la kuvvete illa billah demek, teslim olmak. Allah ne dilerse efendim onu yaptığı iyidir demek, cesur olmak, çalışkan olmak, fedakar olmak, hesabı ahiret hesabı yaparak işini yürütmek. Dünya hesabı yaparak değil.